Knud Rasmussenip Højskolia ataasinngormat kingullermik ullaap tungaani. Uanga. Højskolemi ilinniartut anaalerivissiorniarlutik pikisimapput. Anaalerilersinnatillu højskolip nerisarfianut ataasiakkaarlutik isaaqqaarallarput atisalersorsimanertik sulisunit nalilersuiffigineqassammat. Tulleriiaarlutik isaagamik aliikkutarineqaqaat arnartaasa ilaat angutaasaarlutik, angutitaasalu ilaat arnaasaarlutik. Atisatik takutereeramikkit silami assiliseqqaarallarput. Taavalu sisoraaserlutik anaalerillutik aallartinneqaat. Sisoorneq napaniarnaqimmat anaalerisut ilaat ikiortilerlutik sisusarput. Sisoorfialli aputeqarnermik nappartap tungaanut sukkalisaarniarneq ajornaqaaq. Sisoorfiat aputaajarneqariarami sisuffik sukkanarnerulaalerpoq. Sisoraatinilli napaniarneq anaaleriniat ilaannut ajornakusooqaaq. Sisoqqarinneroqqisilaartullu iluatsitsinerusarput. Innarluutilimmik højskoleqataasoqarpoq. Taannalu nuannisalaavippoq. Sisoraaserluni anaaleriniarneq sivisunarnarileramikku nappartat qanilleriarlugit tulleriiaatipallallutik anaaleriinnaqaat. nappartat aseroriartuaat nakkarnissaallu ilimanarsisorlu aarimmi mikineq aseruinnakaseqaat. Imarisailu iipilit mamakujumerngillu paggasiinnaqaat. Nappartaq angineq kiserngorukkamikku nakkarnissaa ilimanarsisorlu juullip inuata nakkarteqaa. Juullillu inua nalunngisatsitut tunioraallammaasaraluartoq nappartap imaanik ilani erligutingajagunarpai. Nakkarnikuugama piluutsiullu. Akunnerup affaa sinnilaarlugu anaalerikutsoriarlutik naammassigamik sila issilaaraluartoq qiimaqaat. Taava una aamma suli. Naa, nakkarti. Igaffimmut iseqqimmata atisalersorluarsimanerpaanik pissusilersornermikkullu takutitsilluarnerpaanik toqqaanialeqaat. Taakkulu pingajuattut arnaasaartut ilaat toqqagaavoq pissusilersorluarsimanini toqqagaassutigalugu. Tullersortaavoq atsaruusatut atisalersorsimasoq. Atisalersorluarsimanerpaatut pissusilersorluarsimanerpaatullu ajugaavoq angutit ilaat arnaasaartoq. Kunnginngortut dronninginngortullu ualikkut nasartaartinneqarput. Højskolemi anaalerivissiorneq taamaalilluni nuannersumik naammassineqarpoq. Nipilersortartut Peqatigiit Sisimiuni naalisarlugu Nipisi illumi siornatigut immiussisarfiusimasumi Aqissimi sungiusartarfeqarpoq. Nutaaliornissaq pisariaqartarami taavalu sungiusarluarnissaq aamma pisariaqartarluni. Assut iluarpoq sungiusarfissaqarluni. Taamatut nalunagu sumi sungiusarsinnaalluni. Tassa iluartorujussuuvoq sungiusartarfeqarluni. Lars Frederik Lundblad aamma Gert D. Lennert Nipisimi ilaasortaapput, Sisimiunilu nipilersortartunut sungiusartarfeqarneq qangalili malittarivaat. Taakku oqaloqatigineqarneranni nipilersoqatigiinnik sungiusartoqanngimmat nipilersoqatigiinni uummatikkunni guitarertartoq erinarsortartorlu Jens Edvard Olsen assitaliupparput. Kommunip suleqatigiinnera tassa taanna tunngavigalugu maani massakkut sumiiffeqarpugut. Kommunip sumiiffissaqarnissarput tapersersorpaa, tassa massuma illup attartortinneratigut uagut imaat akeqanngitsumik maani atuivugut. Taanna assut iluartorujussuuvoq. Inuusuttuaqqaninngaanniit atuisarput. Tassa manna soorunami killeqartikkatsigu atuisinnaasut akisussaaffeqartariaqarmata maani atuisinnaasut. Taamaammat meeqqat periarfissinneqarnikuupput atuarnermi nalaanni imaluunniit avataatigut nipilersornermi soqutigisaqarunik nipilersornermi ilinniarfimmi ilinniarsinnaallutik. Neqeroorfigineqartarput atuartut tamarmik soqutiginnittut saaffiginnissinnaasut ilinniartinneqarusukkunik. Peqatigiiffimmi ilaasortat tassa akiliisimasut taakkua massuminnga atuisarput tassa sungiusartarfimmi. Taava taassuma saniatigut ilinniarnertuunngorniat, nipilersornermi soqutigisallit, immikkut aamma matuersaateqartinneqarput maani atuisinnaanngorlutik. Tassa imaakkami maani nipilersuutit ilinniarnertuunngorniat taavalu sanaartornermut ilinniarfik taavalu kommuniluunngaatsiarpoq, ataatsimoorlutik nipilersuutit pissarsiarinikuuaat, taamaalilluni peqatigiiffimmi nakkutigisassanngorlugit peqatigiiffimmi atorsinnaanngorlugit. Taamaammat tassani suleqatigiinneq torraalaartorujussuarmik ingerlavoq, taava peqatigiiffimmi ilaasortat taakkua ingiaqatigalugit taamaalillutik atueqatigiissinnaallutik. Sapaatip akunneranut atorluarneqartartorujussuuvoq atuisut amerligaangata. Tassa sapaatip akunneranut ilaatigut agguataartariaqalertarput sungiusartartut amerlilluaraangata ilaatigut piffissaq killilimmik atuisinnaanngortarlutik, unnuk avittariaqartarlugu. Tassa taamatut aaqqiisarpugut ilaasortaqarlualeraangatta. Sungiusartarfik nipilersuutillu peqatigiiffiup ilaasortaanit atuisartuiniillu nakkutigilluarneqarnissaat pingaartinneqarpoq. Ullumunna tikillugu maluginiarparput annertunerusumik aserfallatsaaliinerit annertuumik misiginngilagut, tassa makkua trummit amertai immaqa eqqarsaatigalugit taamaallaat tamakkua ajornartorsiutigilaartarpagut, kisianni makkua elektronikkit soorlu forstærkerit, højttalerit allallu mixerit soorlu pigisagut, qujanartumik suli ajunngillat, tassami paarilluarneqarput. Aamma nakkutigineqartaramik soorlu sakkortusaartoqartillugu imaluunniit tukattumik pisoqarsimatillugu tamakkua imaattorneqartarput. Malugineqartarlutillu misissorneqartarput. Taava kingulliit atuisut soorlu immaqa naveersilaartarlutik. Nipilersornermik ilinniarfik Serravik sungiusartarfiup affarleraa imaluunniit illoqatigaa kommunillu taanna ingerlatarimmagu Nipisi aamma Serravik ulluinnarni qanittumik suleqatigiipput. Ataatsimoorluta taamatut atuinerpassuminnga illumik torrassuup nammineerluni. Taamaammat atorluarneqarnissaa taanna anguniagagaluarpoq, kisianni ullumunna tikillugu suli atorluannginnatsigu. Taannalu massakkut tassa anguniagarivarput. Pitsaasuuvoq aamma nipilersortartunut soorlu saaffissaqalerluni imatut ilisimaarinnilluartuni nipilersornermut tunngasuni. Saaffissaqalernikuuvugut massuma saniatigut atortunik amigaateqarutta siunnersortissinnaavugut, taamaammat pitsaaquteqartorujussuuvoq saaffissaqalerneq aamma taamatut. Peqatigiiffimmi ilaasortanngortut akiliillutik taava taakku matuersaateqarnissaat tassa Serraviup qulakkeerniartarpaa, taamaalilluni systemi taanna matuersaatit atornissaanut tassa kortit taqqamanngaanniit nalunaarsorneqartarput. Taamaalillutik taava tassami isumannaannerusumik massuma illup atornissaanut qulakkeerinnittuupput taqqakkua. Taava taassuma saniatigut assigiinngitsutigut soorlu ikioqatigilaartarpugut soorlu atorfissaqartitatsinnik annikitsualunnik, ilaatigut immaqa illit ilualerinerit eqqarsaatigalugit. Ullumanna tikillugu suleqatigiissimanerput tassa imatut uagutsinnut ilorrisimaarnarpoq. Qaammatini kingullerni arlalinni Nipisi peqatigiiffittut ingerlanerliorsimavoq, imaluunniit allatut oqaatigalugu peqatigiiffimmik siulersuisinnaasunik ingerlatsilluarsinnaasunillu amigaateqarpoq. Ilaatigut aallartilluartoqareersimagaluartoq piffissap ingerlanerani ingerlanerlunneqalersimavoq, tassa ilaatigut peqatigiiffinni allani aamma taamatut ingerlasartut massakkut assigalugit aallussilluartut ilaat arlaatigut suleqataajunnaaraangata peqatigiiffik ingerlakkuminaatsorujussuanngortarpoq, aamma tassa taamaasisoqarpoq massakkut peqatigiiffiup ingerlanerani. Peqatigiiffik aallaqqaammut ingerlalluaraluariarluni, ajoraluartumik piffiit immaqa annersaat, pilersaarusiornerit uninngalaarsimapput, tassami uninngasimapput. Taamaalilluni soorlu ataavartunik imaluunniit ingerlaavartunik pilersaarusiorniarneq ajornartorsiutigisimavarput, taamaalilluni ilaasortat immaqa pigiinnarnissaat ajornartorsiutigisimallutigu. Taamaammat immaqa maluginiarneqarsimassaaq illoqarfimmi annertunerusumik malunnartoqarpallaanngitsoq peqatigiiffimminngaanniit. Tassalu taanna allanngortinniarlugu manna ilungersuutigivarput ilaasortat ataatsimoorniarsaraluta immikkut ataatsimeersuartoqarnissaa kissaatigalutigu. Taamaalilluta pilersaarutit akulikinnerusut ima siunertaqarnerusut anguniarlutigit. Massakkut susoqannginnami tassami taamatut oqarluaannarani. Ajoraluartumik. Pitsaanerusumik ingerlasinnaasorivara ilaatigut massuma aqutsisui taavalu nipilersortartut immaqa sinniisuanni immaqa peqatigiiffik tamakkinngikkaluarlugu ingerlatsisuusinnaagunik sungiusartarfimmi. Taava immaqa uneqattaartuunngitsumik ingerlasoqarsinnaagaluarpoq. Ilaatigullu immaqa peqatigiiffimmut ilaasortaanngikkaluit aamma periarfissinneqarsinnaassallutik taamatut atuisinnaanermut. Ilaatigut tikittoqartarpoq immaqa nipilersoriartunik illoqarfimmi manna sungiusarfik atorsinnaasarlugu piareersarfimmittut taamaammat ilaasortaanngikkaluilluni aamma tassani periarfissinneqarsinnaassagaluarput. Ukiut tulliuttut imaaliortariaqassagut ukiumut immaqa akiliisitsiarlugit taava ukiut ilivitsumik maani atuisinnaanngortinniarsaralugit taava paariinnarsinnaallugit ilaasortatut tassa taanna anguniagarivarput. Taavalu soorunami suliaminni aamma atorluaasinnaanissaa soorlu avammut soorlu Taseralikkunni allaniluunniit appisimaartarsinnaanera taanna anguniakkatsinnut soorunami pingaartinut ilaavoq. Tassa asuliinnaq sungiusartussaannginnatta aamma tusartittariaqaratta. Siorna aggustip aallartilaartoq Sisimiuni Taseraliup Nalunnguarfiullu Atuarfiata eqqaani nunataminermi ulapputtunnguaqarpoq. Tassaana cykkelinik BMX-inik taaneqartartunik ingerlaartarfissaq Qeqqata Kommuniata sanatikkaa meeqqat inuusuttullu cykkelernermi nuannarisallit taamaalillutik pinnguarujoortarfeqalerniassammata. Cykkelertarfissap sananeqarnerani ikiortiserineqarsimavoq danskeq BMX-imik cykkelerluni unammisartoq Danny Dahl Sørensen. Taassumalu Sisimiormiut piumassutsiminnik ikiuukkumasut suleqatigalugit cykkelertarfissaq sanavaat. Danny 13-inik ukioqarlunili cykkelertartuusimavoq unammersuartitsinernilu assigiinngitsorpassuarni peqataasarsimalluni. BMX-inik cykkelertarfissaq sapaatip akunnerata ingerlanerani suliarerujoorneqarpoq. Cykkelertartullu ingerlaartarfissartik nuannerunarteqigamikku ulluni taakkunani sanaqataallutik ikiuuttorpaaluusarput angajoqqaanullumi allaat. Aamma kommunip sulisui sioqqanik nunniutigineqartussanik aggiussuisarput ingerlaartarfissarlu taamaalillugu ilusinitsikkiartuaarneqarpoq. Aqqusaartugassat tingalukaajusarfissatut ilusiligaallutik ilaat portunerit ilaallu pukkinnerit. Cykkelertarfissap aqqutaa ilusinikkiartuarusaartillugu misiligarneqarlattaavoq. Cykkelertarfik naammassineqareermat ukiap ingerlanerani siullermeerutaasumik meeqqanik inuusuttuaqqanillu unammisitsisoqarpoq Sisimiut tusaataat aaqqissuisoralugu. Peqataasullu 12 unnia unammilaavissorsimasut. Tassa aajuna Hydrikup projektia. Ilivitsoqarfimminngaanniit uulia taanna kuuttoornikoq piiarniarlugu projektiliortoq. Jonas Grønvoldip projektiliorneragaa tassaavoq Portugalimiu Ana Patricia Hydrico Danmarks Tekniske Universitetimi ilinniartoq, Issittumi Ingeniørinngorniarfiup Arcticip siorna aasaanerani Sisimiuni suliaqarnerani ilisimatusaqataasoq. Sisimiuni iliveqarfiup sinaani uuliamut tanker nunap iluaniitinneqartoq putusimammat nuna mingutsinneqarsimavoq salitassanngorlunilu. Nunallu issortaa siorartaalu uuliatitersimasoq. Salikkuminaatsuummat bakteriat atorlugit uulia qanoq piialertortigineqarsinnaanersoq Patriciap misissorpaa. Taava bakteriat atorlugit uulia piiarniarpaat. Piiarniarsariniarpaat. Nunap ilua uumassusilik nalinginnaasumik bakteriaqarpoq. Bakteriallu nuna isaasalerlugu nererusaartuarpaat. Nuna annarmik nalinginnaasumik bakteriaqartuaannarami. Taakku bakteriaannguit tamaani Kalaallit Nunaanni kiassusaa apeqqutaatillugu, maani nillernerugami ilaa taava arriinnerusumik sulisaramik. Taamaattumik bakteriat nalinginnaasumik maani nunaannarmiit arriinnerujussuarmik uulia piiarpaat, arriitsuararsuarmik. Nuna kiannerusumik naleqqiullugu. Taamaammat kiassarlugu misilinniaraat. Takuniarlugu qanoq sukkanerutigisumik piiassaneraa taanna uulia. Tassa imaappoq, nunarput issittartuugami nunataata ilaa aasaanerani sivikitsuinnarmik aassimasarpoq. Nunallu nillernerusarnera pissutigalugu bakteriat isaasalerlugu sullarlunnerusarput imaluunniit isaasalerlugu nerrerlunnerusarput. Nunami issoq sioqqallu kissarnerutillugit naggorissaaserlugillu bakteriat sullarinnerulersinnaanersut misiligarneqarpoq, misilerakkallu karsimiitinneqarput. Siulleq naggorissarneqanngilaq kiassarneqaranilu karseq. Eqqaaniittorlu naggorissarneqarnikuulluni. Taava una karsi talerpiata tungaaniittoq kiassarneqarpoq ataani, takuneqarsinnaavoq taanna kiassaataa ataaniittoq. Taava saamerlu aamma tassani karsimi naggorissarneqarnikuunani, taava talerperlerpaamiittoq ima naggorissarneqarnikuulluni. Karsimi uani saamiata tungaaniittut naggorissaasarneqanngillat, talerpiata tungaaniittulli naggorissaasigaалlutik, karsilu taanna kiassarneqanngilaq. Karsip aappaa aamma taamatut immigaavoq, karsili taanna naqqumigut kiassaaserneqarsimavoq. Kiassarneqarpoq eqqarsaatigalugu bakteriat kiinnerulaartumik pisikkaanni iluameernerusumik sulisarmata. Taava uulia bakteriat taakku iluaniittut misissorniaraanni naggorissaraanni iluameernerusumik sulisarnersut imaluunniit kiassaannarlugit aamma taanna naammassinersut kiassaannarlugit nerinissaannut. Kiassarneqarpoq ima ikuallaavimminngaanniit imermik kiassarlugu ingerlaffigalugu taamatut. Tassa imaappoq bakteriat uummaarinnerulersinnaagunik nuna mingutsinneqarsimasoq pilertornerusumik isaasalerlugu nerisinnaaneraat salillugulu paasiniarneqarpoq. Tassalu Ana Patriciap Jonarsillu tamanna paasiniarlugu misissorpaat, iliveqarfiullu sinaani uulia maangaannarsimasoq annertummat peerneqalertornissaa anguniarpaat. Malunnarpoq aamma attuugallugu suli uuliaqangaatsiartorujussuusoq. Taamaalilluta paasivarput nuna uuliakoorfigineqarsimasoq bakterianit salinneqarsinnaasoq.